Cara memasukkan bolanya itu gini ya, pakai alatnya biar lebih mudah. Terus kita masukkan, habis itu kita tarik. Nah, masuk dah. Habis itu kita rapikan bolanya. Kita rapikan. Oke, lanjut jahit. Oke, aduh. Pasti. Ini ya, Bro. Nih, Bro. Saya cetet. Asli gak kalah ado karo mesin jahit anu nih. Kok ya? Iya, Mak. Oke, sip.